Okay, Buam, sin mer da drin. Waffen lokalisieren. Mache mer gleich. Oh, da hab ich erst mol Feinde lokalisiert. Ja, Trottel, geh um. Ui. Ja, links alle. Da was drin? Nix drin. The door is open. Oh. Die Deppen brechen aus. Aber doch. Use this turret. Hurry! Wer? Heads up, squad. Wobei, auf die Entfernung is ungesund. Oh. Ja, Freunde, da mach ich zahlreiche Bekanntschaften. Pass auf. Gleich mal mit der Granaten. Jawohl. I'm hit. Da hinten haben wir gleich. Ja. Einsamer Krieger. Nein. Flinten brauch ich. Die Flinte für den Deppen. Ich seh ihn grad nicht. Da is er. Oh. Da haben wir mehr Deppen. Ja, so geht Umgang. All units advise. Dem geschissenen MG. Wo is er? Scheiße, Eigentor. Ein kunstvolles Eigentor. Jawohl. Genau aufs Hirn geschossen. Pass auf. Da is zu, oder? Natürlich. Und da haben wir einen Schalter. Safety alert. Crane in motion. Stand clear. Ein Kran. Ja, und? Jetzt kann ich da gehen, aber Scheiße, müssen wir da hergehen. Safety alert. Crane in motion. Stand clear. Safety alert. Crane in motion. Stand clear. Ja, das heißt, ich muss jetzt schnell sein. Schnell wie der Wind. Pass auf. Safety alert. Crane in motion. Stand clear. Pipe-System. Findt ma. Kaa Panik. Is schon, ne? Pass auf, guck mal. Oh. Am besten mit der Bullet Time. Bevor se alle durchdrehen. Wer? Bescheuert? Oben im Regal. Gotcha! You! Ich nimmer, aber er. Ja, da müssen noch wieder die Putzfrau vorbeischauen. Schau, wie's da ausschaut. Put the gun down! Wo treibt er denn jetzt? Schmeißt mit Kisten. Enemy sighted! Einer is fort. Ich komme. Pass auf, ein Fließband. Scheiße, wieder Rätsel. So. Pass auf, ich muss grad da rein. That should do it. Turn 'em on. Roger that. Okay, almost finished. Da wär ein Problem. Ah, security! Nix da. Scheiße, was haben wir da? Contact front. Wer? So. Gibt Nachschlag. Drop your weapon! Also bin ich da wieder schön. Und der möchte natürlich da durch, oder? Logisch. Agility required. Das Laser-Security-System deaktivieren. Bevor es mich umbringt. Oh. Was läuft denn da? Um Gottes Willen. Da müssen die die Zeit anhalten, gell? Dann komm ich durch. Moment, speichern. Geht bestimmt schief. Hands in the air! Ja. Also, man muss ja schießen. Ist grad ein bissel schlecht. Ne? War nix. Muss der richtige Moment sein. Und ihr gehabt. Herzinfarkt. Oh Gott, wie mach ich das? Scheiße, Sonic. Hätt aber fast hingehaut. War net gut. Das war besser, gell? Pass auf, wie schaut denn aus da? Ja, da is keiner daheim. Security alert. Defense systems offline. Boiler room accessible. Ja, wo in die Ecke gehen wir? Da außer? Geht der da rein, oder was? Ja gut, überzeugt. Aha. Jetzt hat man wieder Zeit erhalten. Und dann springen wie ein Rindviech. Ja, wo soll das sein? Scheiße! Jetzt aber. Hindurch mit mir. Gotta get out of here, please, please! Oh, mit dem los. Ein Krampfanfall. Sit down and shut up, or I'll cave in your skull. It's your fault! Bennett! What are you doing? Stop! You did this! Say it! Ja, der poliert ihm die Schnauze. Ja, das war nix. Könnte passen. Aha. Bard, I think I'm gonna be sick. Shut up! Not another word, you hear me? You tell us where the rest of your men are. I don't know. Please, I don't know. Dreh durch. Aber ich dreh gleich durch. Mit der Flinten. Security breach! Call it in! Wer? Hab ich gerochen? By the holding cells, I say again. Enemy spotted. Lock the perimeter down. Ja, hier da hinten. Disperse! Dieses Hirn. Grüß Gott, ich bin's. Euer Retter. Da is zu. Suspect spotted! Oh, da noch mehr. Hallo, Ladies. Keiner da? Not another move! Da is er. Mit dem Schreibtisch der Vergeltung hat er geschickt. Also, ein bisschen Damage, ha? Immer diese Rambos. Out of service. Haben wir einen Knopf? I I'm in the control room. We're locked down. Auto turrets are standing by. Via. Copy that. I'm on the turrets by the elevator. Oh. He's not making it out alive. Eine Kamera. Dieser Knarre. Schaut das aus, gell? Enemy weapon in proximity. Enemy weapon. Achso, bin ich da wieder. Einmal im Kreis gelaufen. Ja, sag mir, ha? Die spuren so dauernd. Der zieht den ganzen Dreck rein. Ja, schaut mal, muss ich schnell sein. Weg das. Security system activated. Aha. Ja, so gut. Da hat er mich komischerweise getroffen, gell? Security system activated. Und ab damit. You, on the ground. Die Beine, Mann. Security system deactivated. Aha. Jetzt is schon mal besser, gell? Und jetzt muss ich, was sagt er denn? Die Gefängniszellen öffnen, kann das sein? Last night I used Sam's AI to test a jump scenario. Not a passive jump to the past, but an invasive one. What you're seeing is the consequence.